Аллаһ Рәсүле саллаллаһу алейхи ва саллям әлеге гамәлдәре менән өммәтенә хажды ничек кылырга кирәклеген шәхсән күрһәтеп, бөтә вазифаларны үтәгәс, Гарафатта хәзер Намира мәсҗиде торган җирдә дөяһе өстендә атаклы хушлашу хутбаһын һөйләй. Эй кешеләр, үзләремдә игътибар менән тыңлагыз. Белмәйм, бәлки мин быелдан һуң һеҙҙең менән мында, бәлки дә мәңге һеҙҙең арала була алмам. Эй кешеләр, был көндәрегеҙ ни ҡәҙәр бәхетле, изге көндәр, был айҙарығыҙ ни ҡәҙәр изге айҙар икән, был Мәккә ҡалағыҙ ни ҡәҙәр изге ҡала икән, йәндәрегеҙ, малдарығыҙ, намыҫтарығыҙ да шул ҡәҙәр изге. Уларға һәр төрлө һөжүм, тыҡшыныу харам. Сәхәбәләрем, иртәгә Раббығыҙ менән ҡауышасаҡһығыҙ һәм бөгөнгө һәр эш ғәмәлегеҙҙән мотлаҡ хисап тотасаҡһығыҙ. Һаҡ булығыҙ. Минән һуң әүәлге хаталарға, аҙашыуҙарға кире ҡайтып, бер-берегеҙҙең муйынын ҡырмағыҙ, белеп тороғоҙ. Мин алдан китеп, шишмәнең башында һеҙҙе көтәсәкмен. Башҡа өммәттәргә ҡарағанда һеҙҙең күплегегеҙгә һөйөнәсәкмен. Һаҡ булығыҙ. Гонаһ эшләп, йөҙөмә ҡыҙыллыҡ килтермәгеҙ. Сәхәбәләрем, кемдә үҙе менән берәй аманат бар икән, уны хужаһына бирһен. Рибаның һәр төрө тыйылды, улар аяғым аҫтында. Ләкин асыл бурысығыҙҙы түләргә кәрәк. Золом ҡылмағыҙ. Үҙегеҙ ҙә золомға тарымағыҙ. Аллаһ әмере менән хәҙер рибасылыҡ тыйылды. Яһилиәт осоронан ҡалған был бысраҡ йоланың һәр төрлөһөн бөтөрәм. Улар аяғым аҫтында. Иң әүәл мин Ғабдел-Мутталиб улы ағайым Ғаббәстең проценттарын юҡҡа сығарам. Сәхәбәләрем, яһыллыҡ осоронда ҡулланылған ҡан үстәре лә тулыһынса бөтөрөлә. Иң әүәл мин бабам Ғабдел-Мутталибтың ейәне ағайымдың улы Рабиғаның ҡан үсен юҡҡа сығарам. Эй кешеләр, бөгөн шайтан һеҙҙең ошо ерҙәрегеҙгә яңынан йоғонтоһон яйыу һәм хакимлығын ҡороу көсөн мәңгегә юғалтты. Ләкин мин тыйған был нәмәләрҙән ҡала һеҙ ваҡ-төйәк тип ҡараған эштәрҙә уға эйәрһәгеҙ, һөйөндөрәсәк. Динегеҙҙе һаҡлар өсөн уларҙан да тыйылығыҙ. Эй кешеләр, ҡатын-ҡыҙҙарҙың хаҡуҡтарын һаҡлағыҙ. Уларға мөнәсәбәтегеҙ шәфҡәт һәм мөхәббәтле булһын. Уларға мөғәмәләгеҙ мәсьәләһендә Аллаһтан ҡурҡырға кәңәш итәм. Һеҙ хатындарҙы Аллаһтың аманаты итеп алдығыҙ. Аллаһ исеме менән вәғәҙә биреп, уларҙың намыҫтарын һәм ғифәттәрен үҙегеҙгә хәләл иттегеҙ. Һеҙҙең ҡатындар ҡаршында хаҡығыҙ, уларҙың да һеҙҙең ҡаршығыҙҙа хаҡтары бар. Һеҙҙең хатындар өҫтөндәге хаҡығыҙ ғаилә намыҫына уларҙың һис кемгә тап төшөрөргә юл ҡуйманы. Ҡатындарҙың һеҙҙең өҫтөгөҙҙәге хаҡтарҙы шәриғәткә ярашлы рәүештә һәр төрлө ризыҡ һәм кейем-һалым менән тәьмин итеүегеҙҙән ғибәрәт. Бер ҡатындың иренән рөхсәт алмайынса, уның малынан һис бер нәмәне башҡа кешегә биреүе хәләл булмаҫ. Ҡолдарығыҙға килгәндә, уларға үҙегеҙ ашағанды ашатыуға, үҙегеҙ кейгәнде кейҙереүгә иғтибар бирегеҙ. Һеҙ ғәфү итә алмаҫлыҡ хата эшләһәләр, уларҙы иреккә ебәрегеҙ. Ләкин уларҙы һис ҡасан ҡыйырһытмағыҙ. Сөнки улар да Аллаһ ҡоло. Эй мөъминдәр, һүҙемде яҡшылап тыңлағыҙ һәм яҡшылап иҫтә ҡалдырығыҙ. Мосолман мосолмандың ҡәрҙәше, шулай итеп, бөтә мосолмандар ҡәрҙәш. Дин ҡәрҙәшегеҙҙеке булған теләһә ниндәй хаҡ-хоҡуҡты ҡыҫырыҡлау, уға һөжүм итеү тыйыла. Әгәр үҙе хуш күңел менән үҙе бирмәгән булһа ғына. Хаҡһыҙлыҡ ҡылмағыҙ. Хаҡһыҙлыҡҡа ла юл ҡуймағыҙ. Кешеләрҙең хаҡтарын ҡыҫмағыҙ.
кысырыкламагыз. Сахабаларым, үзегезгә карата ла зулым кылмагыз. Һезнең үзегезнең каршында ла хак хукуктарыгыз бар. Эй кешеләр, һәр җинаятьче үз гаебе өчен шәхсән җаваплы. Һис касан җинаятьче эшләгән бер гаеб өчен язаһын балаһы татымас. Бер баланың да гаебе өчен атаһы җавапка тартыла алмай. Эй кешеләр, Аллаһ һәр хак ияһенә хак хукуктарын Коръәндә күрсәтә. Варис өчен васыят яһаудың кәрәге юк. Бала кем түшәгендә туган, шуны кылыр. Зина кылусы өчен мәхрүм итү каралган. Атаһынан башка берәүдең нәселен дәгъвалаучы кабахат яки хуҗаһынан башка берәүгә киткән рәхмәтһез кул Аллаһ газабына, фәрештәләрнең һәм бөтә мусулманнарның ләгънәтенә тарыһын. Аллаһы бындай кешеләрнең тәүбәләрен дә, тугрылыгын да һәм шаһидлыгын да кабул итмәс. Эй кешеләр, Раббыгыз бердән бер, атагыз да бер, барыгыз да Адәмнең балалары. Адәм иһә тупрактан яратылган. Аллаһ Тәгалә каршында иң дәрәҗәлегез, кадерлегез, уның каршында иң тәкъвалык ияһе булганыгыз. Гарәптең гарәп булмагандан иһә тәкъвалык дәрәҗәһеннән кала башка бер өстенлеге лә юк. Эй кешеләр, дәвамлы рәвештә барган вакыт Аллаһтың күктәрне һәм йөрне яралткан көнгө хәлгә кайтты. Бер ел ай хисабына 12 айдан гыйбарәт. Уларның 4-е харам айдар. Буларның 3-е бер артлы килә. Зулкагыйда, Зулхиза һәм Мухаррам. 4-нче иһә Раҗаб. Был харам айдар элекке урындарына кайтты. Хаж васылы Зулхизаның 10-нчы көненә туры килде. Эй мөэминнәр, һезгә бер аманат калдырам. Уга ныклап ябышагыз, юлыгыздан һис тайпылмасагыз. Ул аманат Аллаһ китабы Коръән. Эй кешеләр, Аллаһка гыйбадат кылыгыз. 5 вакыт намазыгызны укыгыз. Рамазан урадаһын тутыгыз һәм әмирләрегезгә буйһыныгыз. Шулай эшләгән осракта гына Раббыгызның җәннәтенә керерһегез. Эй кешеләр, сиктән, ашудан, ифраттан тыелыгыз. Әвәлгеләрнең һәлакәткә тару сәбәбе диндә сиктән ашудлары иде. Хаж гамәлләрен, тәртибен һәм юлларын миннән өйрәнегез. Белмәйм, бәлки мин быелдан һуң һезнең менән бында башка була алмам. Әлеге насихәтләремне бында булучылар бында булмагандарга yetkерһен. Шулай да булырга мөмкин. Әлеге насихәтләр yetkерелгән зат үзләремдә бында булып ишетеп турусыга караганда ла яхшырак аңлап, хәтерендә калдыра алыр. Ошо урында Аллаһ Расулы саллаллаһу алейхи ва саллям 100 меңдән артык сахабәһенә мөрәҗәгать итеп карап иде. Эй кешеләр, иртәгә минем турында һездән һораһалар, ни әйтерһегез? Бөтә әсбәхи кирам, Аллаһтың илчелеген башкардың, вазифаңды үтәнең, безгә васыят һәм насихат кылдың дип шаһидлык китербез, ди. Был шаһидлыктан һуң Яшәйеш нуры әфәндебез динде таблиғ кылу турында үз кузгата. Сахабаларым, ирештирдимме? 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 Дип 3 мәртәбә раслата. Артабан кулдарын күккә күтәреп, Аллаһы шаһидлыгын һорай. Шахид бул, я Раббы. Шахид бул, я Раббы. Шахид бул, я Раббы.